Dee krut ech vum Siny Kloos. Hien huet Kéi mat sou Dénger op hire Käpp. Ech mengen hien nennt se Ra, Ra, Renndéieren. Déi kënne fléien. Ech léieren och fléien, jo. Kuck mer no, léiwe Mound, héich am Himmelszelt, fléie fräi wéi e Päiperlek mat den Adleren ëm d'Welt. Ronderëm an op an of, keng Grenze wäit a breet. Ech kucken d'Welt grad wéi en Dram vun uewe voller Freed. Ech weess nach, näischt hat dem Milly seng Mamm léiwer wéi dat hei. Oh, hatt konnt dës Musek Dag an Nuecht lauschteren. Oh jo. Wann ech d'Geld hunn, bréngs de mir et dann zréck? Du kanns op mech ziele, Charel. Ech maachen dat fir dech. Ma merci. De Bopa Charel huet also gemaach, wat hien huet misse man. Hien huet déi al Spilldous verkaf an hie krut d'Annabelle zréck. Hie wosst eben, datt et Frënn gëtt, déi einfach onzertrennlech sinn. D'Joer kënnt an d'Joer geet, awer d'Welt bleift eemol stoen. Du hues mech an ech hunn dech, a besser kéint et eis net goen. Et brauch e bëssen Zäit, en Häerz ze fannen, deem een traut. Mir hunn ouni laang ze waarden eis Frëndschaft opgebaut. Wat ass däi Wonsch? Am allerléifsten dat Stéck. Geet dat? Majo, dat ass awer e ganz grousse Wonsch. Dat hues du dir sou geduecht? Aha. Hatt huet dir seng Chrëschtdagsstëmm geschenkt, dofir schwätzt et net méi. Wat ass du mat dengem Dram vum Fléien? Dat hues du dir dach ëmmer gewënscht! Nee, Billy, dech schwätzen héieren, dat war dem Annabelle säi Wonsch. Oh, Annabelle.